gơmơi hmâo quay phim, ƀôdah čang pơ arăng pơ pơkŏn dơ̆ng. Ƀuh kơ ih, ñu hmâo pran khăp, laih ñu gum gôp. Yua kơ hmâo lu mơnuih ñu tơnap tap samơ̆ arăng tăng gum anŭn ƀu thâo, ƀu djơ̆ ƀu thâo kăn ôh anŭn. Ƀing gơmơi quay glaĭ čang kơ arăng ƀuh, arăng gum djru, tơdah arăng mơit truh kơ ih, ƀôdah ih amai, mơi ala brơi, mơi brơi kơ ih, anŭn bơni. Ia, anŭn dih anŭn lah. Mŭt ia, čah, čah, ia, ia, sang anŭn. Yă, anai, anai, lăm lu ƀing video mơi, ƀing hmâo ƀing video kah rơngiao dơ̆ng. Ñu hmâo tơlơi khăp, čang yua yă. Čang yua video lu mơ̆n, mơ̆ čang yua sang anŏ yă ñu yă. Thun dua kơ anai, thun dua, thun krah. Mơ̆ kơ čang gang anai, gang ƀu krah ôh. Brơi thun bruă pơsang ĕt. Rai pơsang anŭn yang brơi ƀuh anai. Yua ƀuh anŭn ƀu krah ôh anŭn. Bruă lơ lĕ anai, ngăn anai, ngăn anai ƀu thâo mă anai. Mă ƀu thâo ôh, anai git ƀu thâo ôh anai ngăn anai. Lu leh, leh ia dah. Hơi, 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 ia. Hơi, hơi, hơi. Yŏng anai lah. Anai yŏng anai. Klâo, klâo mơ̆n tui anai. Ƀu anai, ană thang anai lĕ ană tơ̆. Čang kơ ră pơthâo brơi kơ kơkuh mơi. Tơdah ñu hmâo pran jua, pran khăp, amra ñu nao truh pơ anai ƀôdah ñu mơit amai mơi ala gum djru brơi kơ ih. Tơdah hmâo, ha. Chào tất cả mọi người đã trở lại với kênh Group TV. Hôm nay thì bạn bè cùng hồi trước có đọc một cái báo là bên Gia Lai viết về gia đình của bà Jin nhé. Anăn ih Jin nhé. Bà Jin có một cuộc sống rất là khó khăn. Một bà đã 75 tuổi rồi nhưng mà phải nuôi ba đứa cháu và hiện tại bố mẹ của ba đứa cháu thì cùng gọi là tan rã, cũng giống như không có ở trong làng nữa, đi đâu đó xa rồi không có nữa. Nên hôm nay một mình bà 75 tuổi phải gánh nặng nuôi ba đứa cháu, nên trong cuộc sống gia đình rất là khó khăn. Như các bạn đã thấy thì, và sau đó thì có một số bạn khác thấy được cái bài báo đó thì đã chia sẻ một số ít món quà. Và hôm nay thì bạn bè chúng tôi đã đến đây và đưa cái món quà đó, một ít số tiền đó cho bà Jin và chia sẻ từ yêu thương của bạn bè, cũng như trong cuộc bạn bè của Group ngày hôm nay. Cảm ơn các bạn đã theo dõi này. Nếu mà hôm nay mà các bạn thấy cái video này, muốn và có thể chia sẻ bớt một yêu thương nào đó cho bà Jin, có thể liên hệ trực tiếp cho Group, kênh Group TV sẽ để một cái link Facebook để các bạn dễ liên hệ ở phía dưới và phần mô tả. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Anai ih čŏp ruă ƀu hmâo, ƀu thâo ƀu kra dah hă, lăp sang păn anai. Năp sang gak đa wơ̆, lăp ƀu thâo lăng, lăp ƀu thâo kra ôh. Biă kôi khŏ. Čô ƀlă kơ pơčah, čăp sui ƀuh. Sui ƀuh anai. Sui ƀuh wơ̆. Yua dua tơnŭ ƀuh. Hŏt dua, hŏt tơnŭ ƀuh, dua tŭ, hŏt dua ƀuh, dua tŭ. Sau khi nghe bà kể thì là bà đang có một cái căn bệnh cũng rất là nghiêm trọng nên đi bệnh viện thì người ta đuổi về thôi, là không thể, bệnh không chữa được nên bà phải về nhà, phải tự chăm sóc, phải là cố gắng chịu được cái bệnh này. Nên mỗi lần bà cũng có mua đi chữa đâu đó nếu mà có tiền để cho đỡ thôi. Nhưng mà bây giờ bà nói là hết tiền rồi, mà không biết chữa như thế nào nữa. Là bà kể như vậy. Thì bà cũng cố gắng phải nuôi ba đứa cháu nữa, đang lang thang. Hiện tại ba đứa cháu đang đi chơi rồi. Yă, mơi bơni ih hă, kơ mơi bơni nao pơ anai, pơ ala mơi gơ̆p mơi. Mơi Glaĭ yơh. Hrŏ rai, hrŏ rai. Yă. Kơ hmâo mơ̆ng bơbel bơnang mơ̆ng tơ̆ng. Yua kơ ƀing kơ nhà báo mơ̆ng Gia Lai tih anŭn, lĕ mơ̆ng tơ̆ng, hmâo gơ̆p čăt ƀing mơi ƀuh. Mơ̆n. Păt anai. Kơ hmâo mơ̆ng wăt lăk anai, mơi rai ngui tơ̆ng. Mơi anai, pơp anai mơi ala klă brơi pơgop anai. Yua kơ, yua mơ̆ng gơñu mơ̆n anai. Pơgop mơi anai, mơi čang ala brơi gơñu anai, thay mặt gơñu anai. Anai. Bơni yă lu ah.